Da·ode an·ching Isolni kattarangona re·bana. Da·si salode anga ia kuja mo, ia Krimasani Me·chik ministry-ni ong·atgipa program iano dongimin gita, iano bebera·ao mangrake ja·dil su·ani, iani gimin anga da·si salde aganaha, Ephesus odhai 4 pod 14-ni 16-ko pangchake, ia kamoba anga chanchibeachim, ia bebera·ani bidingon, anga maina giljaona anga ia manderang re·batokaigen inenbani, iani gimin agantainamo ine chanchiachim. Indiba men's ministry ong·ani gimin, anga pagiparang aro me·asarangchiko on·tisa mikkang niate, mongsongbate pagiparangchiko niatdake niatamo. Indiba, jinmarangnaba chanchina melie, anga Isolni kattako aganasenga. Uni gimin Watatarang odhai 16, pod 31-oni 34-o pangchake, 31, sorry, 25-oni 34-o pangchake, anga ia somoio aganasenga. An·chingni ia kamo chanchirimani ja·pang kattako anga dake donatenga. Knatimsobo. Sina siaoni dingtange janggi tangona ine anga donenga ne. Sina siaoni dingtange janggi tangaona. Hai jinma agantini nama? Man·rikam man·rikjase. Agatene, sina siaoni, chong·motan sina gitik gitik dakaoni, dingtange janggi tangaona. Mo, uako miksonga. Sina siaoni, dingtange janggi tangaona. Hai jinma agantini na. One, two. Sina siaoni, dingtange janggi tangaona. Man·riknok mo. Maiko anga nike miksonga da·o talatanggen. Sina siaoni, dingtange janggi tangaona. An·ching Isolo bi·na. Gitel ka·sabegipa Apa, ia somoiona nang·ko mitela. Ja nang·ni kattarangko ia kamo pagiparang aro dal·gimin me·asarangni ministry programo chanchirimnasenga. Iano pagiparangsan ong·ja, ma·giparangba, pante me·trarangba, bi·sarangba gnang. Pagiparangchiko mikkang nibate nang·ni kattarangko agana tarion, darangnan patianiko ra·bachina, Jisuni bimungo bi·a Apa. Amen. Da·si salo bebera·anio dingtang dingtang obostarangko aro ja·dil su·jaode mai ong·achim, ja·dil su·jaode bebera·anio an·ching andake dadolona man·jaode mai ong·a, anga da·sal aganchim. Brijawa, bi·sa dakaigen, gisikde, gisikni gita brigijani, uni ja·manode leng pleng dakani, aro uni ja·manode altu ai chabokna man·ani. Ianona sokanggen, inenbani da·salo anga aganaha. Aro an·ching maiko dakna nanga, uani giminba da·salo an·ching chanchirimangaha. Da·ororo ong·enga obostarangkoba anga aditan aganataha. Aro da·ororode manderang bang·en jera ra·griktoka. Maina rokom rikit skianirang an·chingni gisepo gipenga. Anga da·si salo Africani dingtang dingtang dakbewalrang a·gilsak gimikona gipangeani gimin on·tisa agana. Indiba Africani namgijararasan dakgipa ong·gija skianirara ong·gija dakgipa pamongrangasan ong·katenga inede chanchina nangjawa. Namnamgipa Isolko uigipa manderang patianiko ra·bagiparangba bang·en donga. Aro uanonan an·tangtangni a·songtango dake ong·gija skigiparangko, ong·gija daklengiparangkoba bisongan mesokeba on·atpilenga. Uarangkoba na·simang nikenga. Indiba simsakna nangani donga. Maina a·gilsak gimikonan iarang gipangenga. Aro manderang uarangko chekgija ja·rikenga. Indaken saksa mande agana, ian dake ong·gija skiani ong·gija kamrangara Isolni kattako nambate gipatani pal, basakode manderangna ka·dingani, tamasa, jegrikanirangko ong·atenga, ineba saksa skigipa agana. Uni gimin, uarangni gimin anga ia kamo aganjawaha, indiba, da·ororode pamongrangkoba, reverend-rangkoba, father-rangkoba, Isolna dangdike on·giparangkoba, manderang saina namnikbea. Aro angaba namnikpila Facebook-rang ong·katani gimin. Maina mikkang para saina pa·gijako Facebook-o saina man·pajoba ine chasongode mo. Angaba bang·arangon ka·onanga man·bea. Basakode da·o gita anga skia, jinmani namgnina skia, angade darangkoba galone ra·one chonnikede skijachim. Basakode ma·sisreta manderang. Indiba ong·akode ong·a, ong·gijakode ong·gija ine agana nangaia. Unode basakoba angni skianirangko saoba saobarang bang·en upload ka·a, uarango manderang ka·onange saigiparangkoba nika. Ong·aide jegrikna chora·giparangkoba nika, indiba angade jegriknade gong·de gong·ja. Indiba angade ong·a pagande ong·a, ine kude agana jegrikjaoba. Pamong saksako ga·su nikbea aro ne. Pamongrangba mitamni gisik seng·srangaba mo. Mondoli ge·sani pamongko bini mondolini mande saksa namen namnikjahana. Namnikjaenbani bia chitti seahana pamongna. Mamung dongjana bini lekkao biara dal·pet tange jara ine seenbani envelope-o name chipenbani tu pamong amika Nebo nambe tape on·ana. Ning·ode mamung dongja, na lekkao gape jara, ine mamung sea na pamongko. Em pamongba da·ode office-chi ra·angpaeming an·tangna maiba nanga lekkako ineming bani. Envelope-ko ra·eming kulieming da·ode badale nipara mamung dongjana. Jara, ingonkana. Indiba pamora bon gisik seng·ana. Biade indake namgija, an·tangko saigipa, manenggipa, chonnikgipa, jegrikgiparangko bia ramram jegrikja, indiba maiba dake bon·atana biade. Da·ode biko jara ine saigipako biara mai dakahana, uiatani somoi ra·ba dakahana. Gimikko uiatanija on bia aganakana. Da·ode anga chiti kingsako man·soa, ine dakana. Indiba on·tisa ia chiti segipa absent minded ong·akon, ine dakana. Gual rakakon. Maiko nang·na sena miksongachim? Ade uijajok, an·tangni biming mangko sign ka·e angna on·ata, ine agana. Bini biming mangmasa dongaia, signature mangmasa sohi ka·e angna on·ata, senade gual sanga biade ine dakana. Uiakonba da·ode mai ong·aha. Seatgipasa jara ong·aia amo. Maina sign-de ka·joknara an·tang bimingko seeming mai senade gualahana mandera. Undine agane galatana pamongara mo. Ga·su nikbea pamongko. Da·o an·ching ia attamode an·ching ua dingtang dingtang skianirangonade re·angjawaha. Indiba da·sio angni agangipa sina siaoni dingtange tangaona. Iani gimin an·ching chanchirimangna. Da·o ia attam an·chingni pangchakaniara Watata odhai 16 ong·a. Watata odhai 16-ko pod 25-oni 34-ona anga poraiatna gita aganaha. An·ching changsatai ia Isolni kattarangko knana, name knatimrikbo. Indiba, ine agana. Indiba ine a·bachenga. Indiba ingipade, indake kattako nangrimatengasa. Ia indiba ingipako uinaka ong·ode, indide iachi 25-na skanggipa odhai 16, Watata odhai 16-ni pod 25-na skanggipani poraibana nanggen. Indiba uanona an·ching poraijawa tango aganangaigenok. 25-nisan poraina. Indiba waljatchimang ong·o, Paul aro Silas Isolo bi·engachim, aro git ring·engachim, aro koidirang knatimengachim. Aro rang·gitik patokni pangrakgipa mopile banggribeaha, aro rang·san pilak do·garang oltokaha, aro sakantiko kaarang ge·engaha. Aro patokko rakkigipa tusiani mikrake patokni do·garangni oltokako nike, koidirang katangtokaha ine chanchie, an·tangni tonualko saloke, an·tangko so·otnakengachim. Indiba Paul gambee inwate inaha, an·tangna namgijako daknabe, maina chinga pilakan ianon dongtokenga. Unon ua tochiko bi·ate, ning·china dariange, timtile Paul aro Silasni mikkango ga·ake, uamangko rimongkatbae agana, Gitelrang, jokna anga maiko dakna nanggen? Jokna anga maiko dakna nanggen? Unon uamang aganaha, Gitel Jisuko bebe ra·bo, unon na·a aro nang·ni nokoni jokgen. Aro uamang una aro unbaksa uni nokonani pilakna Gitelni kattako aganaha. Aro ua walni ua kontaon uamangko rime, dokani parirangko su·srangaha, aro bakan ua aro uni pilakan baptize ka·ako man·aha. Bon·kamgipa pod, pod 34. Ua uamangko an·tangni nokningona rimdoe cha·aniko on·aha, aro nok gimik baksa Isolo bebe ra·enba namen ka·srokaha. Da·o ia Watata odhai 16, pod 25-oni 34-o pangchakenga, sina siaoni dingtange janggi tangaona, iani gimin agana gita sikenga. Sina siaoni dingtange janggi tangaona. Da·o maina ia kattako ra·aha? Maina anga katta bichongko sina siaoni dingtange janggi tangaona ine ra·a? Knatimbo. Ia Watata odhai 16 pod 25-oni 34-ko an·ching bang·a somoion Paulmang Silasmangni patoko Isolo bi·ao git ring·o banggrienbani uamangko kagipa sildengrang, chainrang, ba handcuffrang, ja·arango patgiparang, ge·engani gimin, do·garang oani gimin, Isolni bilni gimin skianiko an·ching knaronga. Aro basakobara ia jailko nitimgipa, patokko nitimgipa mandeni Jisuko ra·chakani skianiko knaronga. Da·alba an·ching ua gita nide nianggen, indiba ia attamode anga pagiparangni gilja ong·ani gimin, dingtangmancha ia patok nokko nitimgipa pagipa, Philippio donggipa patok nitimgipa, English-chi aganode Philippian jailer ine agana. Jail-ko, patokko nitimgipa pagipani giminsa anga aganakenga. Ia pagipade an·tangko so·ote sina gitik gitik dakahachim. Indiba sina tonua sal·oke an·tangko su·e sina dakmitingo, Paul mangmang biko aganana. Na·a an·tangko indake so·ote sinabe? Chinga gimikanino dongenga. Chinga katangkuja. Unora ia mande ja·mano Paul mango uamangko tuchikope, uamangko aganahana, Gitelrang, anga jokna maiko dakna nanggen? Unora Paul mang maiko agana, Gitel Jisuko bebe ra·bo. Uno na·aba nang·ni noktangba jokgen ine agana. Ja·manode ia Jisuko bebe ra·aha, nokgimikan ka·srokaha, Paul mangko ua soka chakpilaha, indake ia mandeara, ia pagipara sina siaoni, an·tangko so·ote sina man·aoni, ja·mano dingtange gital ong·e janggi tangna sokanga. Uni gimin ian mongsonggipa ia pamo an·chingni chanchiani. Da·ode ianoniko an·ching on·tisa chanchirimaniko ra·na. Da·o skanggipa an·ching Sastrokon hai an·ching apalbate niatna. Anga golpo dake aganatjok, indiba hai an·ching apalbate niatna. Maini giminsa Paul mangara, Silas mangara patoko dongna nangenga? Mainasa uamangara handcuff pata man·enga? An·ching Watata odhai 16-ko pod 11-oni 15-ona poraiode, Paul uni missionary kamna songreanio Troas minggipa biaponi Philippiona ua songreba·aha. Troasoni Philippiona songreba·aha. Aro indake ua somoi uamangni songrebae kam ka·ani Philippiona sokbaon saksa business kal·gipa me·chik Paulde uni dakronga gita ua Jisuni gimin aganprakahana. Bang·arangan knaha, indiba saksa me·chik Lydia minggipani gisiko Isol oahana, Gisik Rongtalgipa kam ka·aha, aro ia me·chik bebe ra·aha, aro ja·mano ia me·chikko napbolataha. Iakoba an·ching odhai 16 pod 11-oni 15-o niken. Ia me·chikde business kal·gipa me·chik ong·ana, business woman. Indiba biaba Jisuko ra·chakjok. Uni ja·mano odhai 16-ni pod 16-oni 24, jean pod 20-ona skang mangmang, mai obostako knatimbo. Da·ode uamangara mai dakana, Paul mang Silas mangara Philippio kam ka·mitingo, uno aganprakmitingora, saksa me·chik bi·sa simaniani gisiko man·gipa dongana. Aro iara bilongen simanienbani manderangna simanie, ua simaniani tangka man·a. An·chingni fee ine agana, an·chingni fees ra·a gita. Aro indake ia me·chikni nokgiparang donga. Aro ia me·chik simanieniming tangka man·e on·a. Dakenbani da·ode nokgiparangara ia me·chikko jakkaleming, ia me·chik bi·sako jakkaleming, bini simaniachi nokgiparang tangka man·engachim. Ia me·chikara mai dakana, simaniani gisiko man·gipara Paul mangko ja·rik ja·rikeming, iamangde chubatgipa Isolni manderangsa, indake dakgipasa, indake dakgipasa, knabo manderang ineming ja·rik dingdinge donana, aganana. Da·ode salanti indake agananimin Paul mangde duk man·piljok. Unimin ja·manode ia me·chikni gisikoniko, simaniani gisiko ong·katchina aganana. Da·ode ia me·chikoni ia simaniani gisik ong·katahora, ia me·chikde, ia bi·sade simanina man·jajokna. Da·ode mai dakaha? Tangka kamaiachim nokgiparangde. Tangka man·jajok. Unora bisongde ka·o nangaha Paul mangko. Aro indake ja·manode bisongko rim·enbani tol·e jangataha. Iamangde indake indake songjinmao golmalko ra·baenga, indake dakgipasa, indake dakgipasa. Da·ode bajaro, ua a·songo golmal ong·jok. Aro ja·manode Paul mang Silas mangko rim·e bichal ka·jok, namkalen dokjok. Dokani ja·manode patoko donatna on·aha. Ba pod 24-ko niode, maiko agana? Dokenbani ia patok nokko nitimpana aganana. Name nitimbone, iamangko jokna on·abene. Aro Romanrangni niamode, patok nokko nitimgipa, patoko donggipa, jail-o donggipa manderangko, koidirangko jokatode, prisoner-rangko jokatode, mai dakana, janggini pal janggi ingipa donganaro. Jokatode, nitimgipana kenani donga, uko so·otatnaba man·a, rakgipa niam donga. Indakesa ia Paul mangko Silas mangko jokjana gita name nitimbone, inenbani aganahana. Uni ia jail-ko nitimpaba, patok nitimgipaba mai daka? Na·song pod 24-ko poraibo, Watata odhai 16-ko, jail-ni ba patokni ning·tubatgipa bakosa kae donana bisongkode. Ning·tubatgipa bakona rimaimo kae donaha. Sildeng handcuff-rangko pata, ja·arangkoba ja·king tekahana. Jeko joke katchana gita, dakeming bisongkode ua ning·tubatgipa bako donjok. Uni ja·manosa pod 25, da·si an·chingni poraigipa ong·a. Uni giminsa indiba ine a·bachenga. Da·ode uno mai ong·ahara, Paul mangara grape dongani pal, duk ong·ani pal, bisongde ua patok ningon git ring·na aro Isolo bi·na a·bachengahana. Git ring·aha, Isolo bi·aha, aro da·ode koidirangara bisongni git ring·a Isolo bi·arangko knatime dongengachimna. Indake dakmitingon, da·ode mai ong·aha, Isolni bilko nikaha, banggriaha, ua krong bilake songra mongaha, do·ga, patok nokni do·garang ojok, bisongni ning·tubatgipa baksa dona, indibangba ua gimikan bangbang oaha. Aro ja·manode, bisongko kagipa sildengrang, handcuffrang, chainrang, ja·kung tikba gimikan gokana. Katangode man·grokchim. Indiba mai ong·aha? Jensalo ia patok nokko nitimgipa, pagipa, me·apa bimingkode aganjane, Philippian jailer inesa agane, English satrangba. Philippini patok nok nitimgipa inesa agane. Bihade mai dakana, re·baeniora banggria, indakgipa obostani re·baeniora patokni do·garangde bangbang ojokahana. Aro biade chanchichipaiahana. Jedakoba katangtipaha. Koidirang gimikan katangaha. Paul mangba katangaha. Silas mangba katangaha. Angnade janggi tange orto dongjaha ine bia chanchiana. Maina sorkari gita, niam gita, a·songni niam gita, angade patokni koidirangko jokataha jokona, angade tangeba namgni dongjaha inipata bia chanchia. Insa biara, da·ode mai dakana, an·tangko so·ote sina chanchiana sokanga. Iako an·ching 25-oni 28-ona nikenga. Da·ode ua an·tangko so·ote sina mitingosa, Paul mang aganaha, an·tangko so·ote sinabe. Chinga gimikan katangkujanemo. Indakgipa obostako an·ching iano nika. Da·o ia sastroni bakoniko anga ia somoio minggittamko gisik ra·atgen, ia pamone, gisiko donripo. Pagiparang mikpakmani agangen, indiba an·ching gimiknan skie ra·ani ong·gen. Anga minggittam mangmangko agangen. Ia Philippio patok nitimgipako an·ching saksa pagipa gita niatna an·ching ia pamo. Maina ua pagipan ong·a. Ja·mano na·songnibo nokgimikan jokatako man·ahana, nokgimikan Jisuko ra·chaka, nokgimikan nakolahana. Maina pagipaan iako dakpilaha. Iano saksa pagipa gita an·ching niate nina. Minggittam mangmangko, skanggipa anga ia me·apako niate nia. Ia Philippio jail nitimgipa, patok nitimgipako niate niora, maiko angara nika, ka·dongani grigipa pagipako angade nikataro. Ne. Na·a name nibo ia Watata odhai 16-ko, pod 25-oni 34-ko. Ia pagipako na·a study ka·ode, ka·dongani grigipa pagipako nikata. Da·o anga talatanggen. Uni skanggipa an·ching iako niatgen, ka·dongani grigipa pagipa. Gnigipako an·ching niate nina, ia pagipara ka·dongani grioba, an·tangko bilongen onatgipa pagipakoba niktaia ia me·apao. Rim gnigipa an·ching onatgipa pagipa, iani gimin niate nina. Gittamgipa, ia me·apara Philippio patok nitimgipara ka·dongani grigipasan ong·ja, onatgipasan ong·ja, gittamgipara ia me·apara mai dakgipa ong·a, Kristoona ba bebe ra·ona re·bagipa me·apa ba pagipa ong·a. Ine ia minggittamko niate nina. Ka·dongani grigipa, onatgipa, aro bebe ra·ona re·bagipa. Skanggipako niatna, ka·dongani grigipa pagipa. Maini gimin anga ia pamo na·simangna ia pagipa, ka·dongani grigipa pagipa ine agania? Maini gimin iako agania? Watata odhai 16 pod 27-ko poraiode maiko kna na·simang? Da·si anga poraiatjok, uniba saobarang knarikjaengnaba donga. Anga poraiatna. Aro patokko rakkigipa tusiaoni mikrake patokni do·garang otokako nike, koidirang katangtokaha ine chanchie, an·tangni tonoalko sal·oke, an·tangko so·otnakengachim ine agana. Namen ka·dongani gri ong·a ia pagipade. Maina bini mission-o, bini kamo biara fail ong·aha. Chu·sokjaha. Bini kamara koidirangko nirokani ong·achim. Uamangko jokatgija donani ong·achim. Da·ode do·garang ojok, katangtokani bia chanchia. An·tangni janggi tanganio je kamko ka·na nanga, jeko chu·sokatna nanga, English-chi aganode je mission-ko ua dakna nangachim, uno ia pagipade fail ong·a ine an·tangko chanchiaro. Angade fail ong·jok, angade chu·sokjajok, angade namjajok, uni gimin bini gisikode namen ka·dongani gri ong·aha. Sion nambataigenok. Roman sorkarini ning·ode, ua somoirangode, ia dake koidirangko jokatode, namen dal·a dayi ong·a. Janggini pal janggi, nibata dake. Nimang dingba sia, dingba sia. Angni kamo anga chu·sokjaha, nambatgipade anga tonoal sal·oke anga an·tangko su·e sisrangon namaigenok. Unigimin ia pagipara bilong ian ka·dongani grikgipa ong·a. Janggi tangangkuani namgnikon biade nikjajok. Aro chu·sokjajok, bel ong·jok, janggi tangeba lap dongja. Uni gimin janggi tangangkuna sikjaeming, an·tangko so·ote sina chanchi man·aha. Decision ra·man·jok, tono saloklahana inon agan kingkingia. Inon agana. Da·siang poraiatna na·song knabo. Tonoko saloke an·tangko so·otnakengachim ine manchan agana. Inon donga. Uni gimin ia pagipara an·tangni janggi tanganio chu·sokgijaniko nikaha. Mission fail ong·aha. Name dakna man·jaha. Uni gimin bini gisik namen nosto ong·aha. Namen ka·dongani dongjaha. Aro biara an·tangko so·ote sina chanchiaha. Aro siba signokchim. Paul ma·ang kam ka·jaode, Isol kam ka·jaode, signokchim. Hai an·ching chanchiate nina. Ia ka·dongani gri ong·gipa pagipa, an·tangko tonochi so·ote sibebeaha ong·ode, Paul ma·ang beng·atchangja ong·ode, mai ong·gnokchim, chanchiate nibo. Ia pagipao jikgipa donggen. Noktang gimikna jokona. Bini jikgipade segri ong·aignokchimba. Bia siaode. Bia dedrangrangba donggen. Bini dedrangrang degri ong·gnokchim, pagri ong·gnokchim. Jikgipara segri ong·gnok, dedrangrang pagri ong·gnok, aro noktang gimikara pagipa grigipa noktang ong·gnok. Ia ong·nakengachim bini noktangnade. Gnigipara jik dedrangnasan ong·ja, noktangnasan ong·ja. Bini madrang maharina, bini noksul songsulna, bina ka·sagiparangba dongchongmotenggen, uamang gimikan ia pagipaode jringjrotnan gimatnakengachim. Suicide ka·na am·enga ia pagipara an·tangko. Uniosa da·ode, bilongen ka·dongani grigipa, maina manderang an·tangko suicide ka·a, maina so·ote sia, gisikni neng·nikanirang sokbaosa, maioba chu·sokjaosa. Aro nike, janggi tangangkuna sikjaosa. Uni gimin ia pagipara, angara mission fail ong·aha, indinba sia. Uni gimin biade jikgipaningba chanchiatjajok, degiparangba chanchiatjajok, noktangningba chanchiatjajok, an·tangna ka·sagiparang chanchiatja, an·tangko so·ote sina biade chanchi man·ahachim. Tonoa sal·okengachim. Dakmiting. Ia bini tonoa sal·oke an·tangko so·otna am·aniara maiko mesoka? Bilongen ka·dongani grigipa pagipako mesoka. Suicide ka·na am·enga. Da·ode, anga iakosa sing·na sika. An·chingni pagiparang da·alo ia pagipani obostaniko maiko tosusae niatna man·gen? Da·alo an·chingni songsaroba tonoa ra·otesa an·tangtangko so·otja. Indiba bang·a pagiparangan janggi tangani ortoko nikjaenbani mission fail ong·aha. Noktangkoba name re·dilna man·ja, jik dekoba name re·dilna man·ja, noktango jik seba name melina man·ja, songo nokoba angko darangba mande ra·ja, maharioba angko mande ra·ja. Gisikni suk ong·jani gimin, dingtang dingtang kamrango janggi tanggipa pagiparang an·chingni songrango bang·a. Anga amikaskiko aganjaenga. Suicide ka·enggipa gitan janggi tangtokenga. Noktangni pagiparang saobade chuosa janggi tanganian bon·aenga. Salanti ringakon ringa, ringakon ringa, ringakon ringa. Jikni gimin chanchija, deni gimin chanchija, noktangni gimin chanchija, songko namatnaba chanchija, jatko namatnaba chanchija, mondolini giminba chanchija, pekgipa ringanirangon bon·aia. Chu ringanirang, pekgipa ringaniko ringanirangara name sandianiode suicide-an ong·taipilaia. An·tangko so·ote siaonan sokanggipan ong·aia. Maina ia ringa cha·anirang namja, ka·sinede bikako ka·sopko nosto ka·gen. Noktang so·ote bika ka·sop nosto ong·e sijaomangba, noktangna re·bagipa tangka paisakode rusienga. Noktangni tomtomaniko ra·ikatenga chu botolan, jik se melina man·jaenga. Dedrangrang mande ra·na man·jaenga, dedrangni poraianirangko nosto ka·enga. Noktang gimikkon nang·ni ringa cha·aniara nostode ka·enga. Ka·sine, ka·sine, an·tangkoba, noktangkoba, jikkoba, dekoba, namgijaona dilanggipa gita, so·otna rimangenga gita ong·de ong·aroenga. Uni gimin dake janggi tanganirangko niate nibo. Ia dake churing chupeke, uchi bongja, uchi bongja dake janggi tanggipa pagiparangmingba anga golpo man·aha. Saoba saobarang golpo angmingba. Maina dake dakanora, bang·arangan agana. Noktango melina man·jana. Jikgipa mande ra·jana. Noktangko name choli dona man·jaengana. Maiaba mission-ni kamo fail ong·ana. Changsanga ka·dingnaba sikpiljok, Christmas somoio ong·a, banokode anga aganjawa. Christmas somoio ong·ora bang·arang uno dokan daktoka. Te mande saksa donga, anga uno mitingde skul ka·mitingsa, Ramke skulo ka·miting. Indiba Christmas-ni saksa dilgipa ong·paimo meeting-rango donga. Ia pagipako anga namen uia, ia mandeko anga namen uia. Iaba dokan daka dongenok. Te Robibar attamona gilja ka·miting, Robibar attamode chingaba gilja matchote, attamo nokchi re·bapiljajokona, indode jinman tukuenga. Christmas sobao, ua mandeni dokanchi cha ringna re·angjok. Cha ringaha, cha ringora ua kamde ia mande indakpile betbeta. Indide bang·e betbet ong·jachim, ua kamde indakpile betbeta, maikon, majakon agana indiba angade indakpile chanchibaja. Su·e cha ringe ibaijok. Baitaba somaini ja·manora antisa antignini ja·man ong·genkon. Chingni nokchi re·baa ia mandera. Ia pagipara. Anga chanchia maikoba golpona i·bakon ine. Te ja·mano anga sing·a, mainoba i·bachima inora. Aiao, skigipa kema ka·paibohane ine na·ora. Mai ong·a ine anga sing·a. Kema ka·bone ine. Mai ong·a. Angade mijade maikon, maikon aganataha. Angade indake ringronggipaba ong·de ong·jachim ine agana. Mai ong·ana, Christmas sobao dokan dakora noksan ong·anaro. Uno bia mondolikoba agana, chingko fees-ba bang·kale ra·a ine agana, dokan dakna. Fees bang·kale ra·ana, da·ode uarangna rikeming dokanara bang·jokajokna. Tem badeba dokanna ringa, badeba dokanna ringja dakeming, bisongni dokande noksan ong·an kal·ahanaro. Tem biade una gisik su·ong·jaemisa ringjokna ua kamde. Ringesa biade dokan dakana anga jensalo re·anga golpoaha maikon maikon, mamung namgijaba ada agancha da·nang biaba. Iba ja·man an·tang su·ong·jakon aro nokni manderang uana, iani kema bibona denen. Gisik su·ong·jana ringana, noko melijana ringana. Botolara an·chingni problem-ko solve ka·ama? Ka·sagipa ripeng Jisu ingipa gitode an·ching jrima neng·amade, jajrenga champengama, jokatgipa an·ching danil ra·angbo Gitelona. Nisan rakomba? Gitelsa solve ka·genchim, Jisusa solve ka·genchim. Indiba an·chingde botolko solve ka·na jotton ka·a botolchi. Una anga banobarang ka·dingatonga. Ra·angbo Gitelona ingipakon ring·setengakon, ra·angbo botolona ineming. Iade solve ka·jawa. Nang·ni jikgipaming, degipaming, nokdango, mission-o, kamo fail ong·ode, na·a indakgipa kamrangchisa uko namatna jotton ka·ode, ia Philippio donggipa jail nitimgipani an·tangko tonua sal·okon so·otna chanchia gita ong·enga. Ka·sine, ka·sine namgija re·angenga. Chanchianirang su·ongja, janggi tangangkona sikja, an·tangni gamchataniko uijaha, chitai ra·gnok ine chanchia, tangeba lap dongja ine chanchia, tonua sal·okeming an·tangko so·otna am·engachimna. Segri ong·aignokchim bini jikgipade. Pagri ong·aignokchim bini dedrangrangde. Nokdang gimikan pagipa dongjawahachim. Ia pagipani an·tangko so·ote siahode. Da·alo indake namgijao neng·nikanio janggi tanggipa pagiparangariko chanchie niama? Nang·ni da·alo indake janggi tanganina, nang·ni nokdang badita duk ong·enga? Nang·ni jikgipa, nang·ni degipa, nang·na ka·sagiparang badita aro dal·batsrange Isol nang·na ia somoio duk ong·enga? Uni gimin chanchina nanggen, ia mande an·tangko so·ote sina am·achimna, ian skanggipa. Da·o gnigipana re·bana. Ka·donga grigipa pagipakosa nika ong·ja. Indiba onatgipa pagipako nikaronga ia me·apao. Philippi jail-ko nitimgipao. Namen an·tangko onatna changa ia mandede. Pod 29, pod 30, pod 31-ni 33 watata odhai 16-ko na·song pango poraibo, anga poraijana. Ia mandera mai dakangana, jensalo Paul ma agana, chinga katangkuja. Chinga inon dongtokenga, da·o an·tangko so·ote sia ine aganatora. Ia mandera mai dakangana, de to·chri ra·babo ine agantana, andala. To·chri ra·baeming napangahana, aro mai dakahana, Paul ming Silasni ja·ao ga·ake, biade, maiko dakbo, Gitelrang angara joknara ine sing·a. Dakpile. Koidirangni ja·on rime olakkianiba dakjok ia mandede. Dakpile an·tangko onata. Ne. Skangde biade jail nitimgipasa bilongen dal·a, Paul mangde koidisa. Indiba ia nitimgipana bamade, nitimgipa koidirangna bampileming, maiko dakbo ine sing·ade, bilongen uni onataniko mesoka. Koidi tangon singpilaha. Aro 31, 33-ko niode ja·mano, mai dakaha, Paul mangde jensalo agana, biade kinba knachaka. Jisuko bebe ra·bo, na·aba jokgen, nang·ni noktangba jokgen, inode bide knachaka, ra·ba ra·chaka, ja·manode Paul mangko doka bilongjok, bijoni parirangko su·sranga, nokona rimdoemin cha·anirangkona dangdike bon·jok. Onatgipa pagipa. Onatgipa ong·ja bebe. Chinga katangkuja, dongtokenga, de tochri ra·ba, hai sipairang bang·e re·ba, kataibo iamangko ingenchim aro mo. Dokat iamangko, katna cholonba katgijagipako. Haida, bisongko banggope olakkiade chel·gen. Ia pagipade nakpile onata. An·chingni pagiparangni mingsa, an·chingni me·asarangni mingsa neng·nikanide, an·chingni gaorakon watnade mande man·bebejaro. Haida chisimo donggiparang namkalengaro. Maiba dake an·chingni an·tangko chue ra·tengna sika dakaimo pagiparang. Hai ku·ra chakchangna mo. Maiba dake gaora daknade sikela dakaimo. Ong·ja. Basakobade mainaba jikgipaming jegrik mitingo. Angni jikgipano ong·de ong·enga ne. Angan ong·ja ine uimang bantao donatna sikjaro. Jedake mantang same dona sika dakaimo mo. Indakeba dakani iaba gaorani kaman. Angni jikgipan ong·de ong·enga danin. Angan ong·jaenga inode. Aio kema ka·bo amikam agabani angan ong·jaenga danin. Ine inasa uasa onatani kamchim aro mo. Eba, angan ong·jaenga ine kongbo jikgipakode jedrak dakeba doktaitai nambeba ame donaba mo. Pagipa saksa gita dake. Maikoba dakaode, "I am the head of the family," inchika dakaina. Jikgipara chrip dongna nang·hen unode. Jikgipaming basakoba jegrikena, jegrikena, uno jikgipa amang amang dakjok. Na maikokan baia. Noktangni masa sko dong, aina. Jikgipara chrip dongpaina danin. Changsari jikgipaba ding·a man·chakjahana, segipa kaurang man·chakjahana. Mainaba sakgni algu ka·na, segipa agana. "I am the head of the family," intaijokna. Jikgipaba ua somoide namen kao nangjokna, aganataijokna. "If you are the head of the family, I am the leg of the family," ine kengskana. Na noktangni sko ong·ode anga jateng, nina nangkoba skora rongpaho ine kengjokna. Aro basakobade an·chingni silo rona man·gijade, an·ching pagiparangara onatna man·ja, knachakna sika, gaoraan matchotja, namana aganode ua agankosa kao nangpangpilaia, angan ong·jaenga danin, ine chanchina sika an·chingde. Unan anga Daud rajako aganenga. Daud rajani man·e cha·aniko aganoba, an·ching pagiparang sokpagenmasai, ine sika dakangaba donga. Aiao sokjawa Reverend, mamungan ong·pajawa Daud rajani man·e cha·akode ine. Daud rajani gisik seng·akora, ukoba sokjawana. Nidomoba sokjawana. Daud rajani git sena changakora, ukoba sokjawana. Daud rajani knal sana changakora, ukoba sokjawana an·chingde. Gamakkon ga·sua Daud rajade, sokja nido ina nangaia. Ua Daud rajaba ga·aka. Sakgipinni jik baksa namgija kamrangona sokangamo. Nakne namgijaona ga·akoba, Daud rajara ja·mano gisik pil·eming, Daud rajara Isolni jakkalako man·taia. Jensalo katchinikgipa re·angeming, na·an ia namgija kam ka·gipa inora, singhasono asonggipa Daud rajara mai daka, singhasonosa asongenga. Rajasa biade, na angko indake aganbaiama, ia mandeko jelo chipat, knalo pasiangbo, inata man·achim rajade. Unara bini gualaniko mesokna. Na·an pap ka·aha raja ine. Nathan katchinikgipara. Singhasononi biade ong·onjoleming gisik pil·aia Daud rajade. Unisa bikora Isolni ka·tong gita chacha mande ineba agana. An·chingsai, gimikkon Daud rajako nidona nanga, ine anga skienga. Ia mingsaode, Daud rajaba an·ching pagiparangko nidona nangskagen ine. Gimikan maiko aganatenga mandeara, ine an·chingko niatoka. Maio Daud raja an·chingko sokskaja uia, ine. Gaorao, ine anga agana. Gaoraode, Daud rajaba an·chingko sokskajawa ine. Maina Daud rajade, an·tangni gualaniko mesokanode, singhasononi ong·ode gisik pil·jolaia. Aro indakesa Isol uko jakkala. An·chingni gualaniko mesokanoba singhasononi ong·onja. Gisikba pil·na sikja, dingtangnaba sikja, dingtangna aganenggipa mandekosa kao nangbana sikaia. Maidake an·chingara Isolni jakkalako man·gen? Maidake an·chingara dingtanggen? Ia Philippi jail nitimgipako nibo, an·tangko onata. Koidirangni mikkangon bamgopeming, joknangara maiko dakgen Gitela ine sika biade. Aro ja·mano Paul mang bina agana. Gittamgipa aro bon·kamgipa. Ka·dongani grigipa pagipa, onatgipa pagipa, aro gittamgipara Kristoona re·bagipa pagipa, bebe ra·ona re·bagipa pagipako nika. Namen knatima ia mandede. Aro anga chanchia watata Paul mangko bia study ka·e nienggnok. Ong·ako aganprakama ia manderang, ong·gisako aganprakama. Bisongko dokarangkoba bia nikenggen, skiarangko knaenggen, haida patongko git ring·akoba bia knaenggen. Aro Paul mango bia Isolni rasongko nika. Jensalo ia obosta gimikko nikaora, maiko dakbo Gitelrang aro jokna, na·a Gitel Jisu bebe ra·bo ine agana. Na·a nang·ni nokdang jokgen ine agana. Watato odhai 16-ko, pod 33-ni 34-na poraibo, ne? Da·ode mai ong·ana unora, ia mandera, ayao angade man·jawa, na·songni bebe ra·gipa Isolkode angade, Jisu ingipako angade namnikja. Angkode da Jisuko ra·chaknade agana ine name mandera. Anga jedake ong·a janggi tangaigen, na·song katangjajok namjok, angni janggiba jokjok, ban Jisu ban mai ang ska gita janggi tanggen. Napangtok gimikan jean ning·achiming. Dake name mandera. Indiba ia mandera bebe ra·ahana. Pod 33-ko nibo bebe ra·ahana. Gitelni kattako Paul mangni aganako knaon, bia knachenga. Ua aro uni nokdangara bebe ra·ahana nokgimikan, bian pagipan bebe ra·dona jokona, nokgimikan bebe ra·aha. Nokgimikan ra·chakaha, aro nokgimikan baptize ka·ako man·ahana. Uni ja·mano mai ong·aha, bebe ra·ona re·baora pod 34-ko poraibo. Namen ka·srokahana, nokgimikan ka·srokaha. Nokdangna gisikni gita gital ong·aniko sokbajok, be·enni gita Isolni ka·srokjok nokgimikan. Aro anga chanchia bilongen ka·srokenggen bisongde. Ia me·apa bilongen ka·srokenggen. Maina tonwal ra·e an·tangko sote sina sengachim. Nokgimik ka·srokani pal, jikgipa degiparang bini manggisina grapnasa nangna sengachim. Indiba indakgipa obostaoniko uara bebe ra·achi jokaha. Kusi ong·ahana nokgimikan, pod 34-ko poraibo. Aro indake Paul mangna dangdike on·ahana, nokgimikan ka·srokaha. Ia Kristoona bebe ra·ona re·bagipa pagipako nika. Ia Philippini jail-ni timpao. Pagiparang, me·asarang, aro ia tamo donggipa pilak an·ching. Me·aparangsa an·ching apply ka·ataijaniko ia tamo. Basakobade an·ching panterangba, me·trarangba, ma·giparangba, ka·dongani grigipa obostako chagronga. Da·ororo maina suicide ka·a. Mijamanga biap damsao skie on·engachim, chadamberang da·ororo bilongen an·tangtangko so·ote sina sikgiparang bang·a ine agana. Gisikni sabisi, ka·donganiko nikja. Re·anggipa bilsirangoba saksa sakgni chadamberangko gronga. Saksa chadambeko gronga. Gisikni neng·nikani dongana. An·tangko so·ote sina sikanirang dongana. Indakgiparangko da·ororo bang·en knagen an·ching. Ka·dongani gri ong·a. Nokdangni pagipa, nokdangna simsakja, skatang dakaia. Ma·gipa, pagipa ma·gipa melija. College school poraipana, tangka paisa on·na man·paja, kangal. Dingtang dingtang neng·nikanirangna. Dake ma·giparangba, ka·dongani gri ong·aniko an·chingba chagronga, aro basakobade so·ote sion namaignok ine chanchia. Janggi tangangkuna sikja, ianoniko skie ra·bo. An·tangko on·atbo, Isolni mikkango. Isolona re·babo, bebe ra·bo, unode an·ching dingtanggen. Anga bon·atgenok. Indiba mingbonga sing·anirangko anga mongsongbate pagiparangko aro an·chingni donggiparangko sing·na sika. Mingbonga sing·aniko sing·atenga. Na·song aganchakbo. Skanggipa, an·ching da·o ia Philippi jail-ni timpani skie ra·aha. An·tangko so·ote sina gitik gitik dakaha. Indiba an·chingni chanchigimin gitan sina siaoni dingtang janggi tangona sokangaha ia me·apara. Sina siaoni dingtang janggi tangona sokangaha. Da·o angni sing·anide iasan ong·aignok. An·ching ia pagipani ka·dongani gri ong·aoni an·tangko on·ate bebe ra·e nokdang gimik katchaona sokbaaniko nika. Angni skanggipa sing·aniara, nang·ni janggi tanganiko na·ara maidake nika, dal·atamo, pagipa sakanti, me·asa sakanti, aro iano donggipa pante me·chik gimikkon anga sing·atenga. Nang·ni janggi tanganiara chu·sokgipa ong·engama ma chu·sokgijagipa? Mission-ara chu·sokengama ma mission fail ong·engama? Ia Philippi jail-ko nitimpani mission-de fail ong·achim. Nimisa janggi tangna sikja bia. Nang·ni janggi tanganiara da·alo chu·sokengama? Gisik su·aiama na·ara? Gnigipa sing·ani. Janggi tanganio chagrongenggipa aro chu·sokgijanirangna na·a basakobade janggi tangangkuna sikgijagipa somairangkoba chagrongama? Basakobade saksan gisik gisik tangani pal tangjaon nama, sion namahachim, Isolara maina nang·ko rakkipenga dake neng·sikime janggi tangnara ine chanchiama? Ian gnigipa sing·ani. Ka·dongani dongjama? Gittamgipa sing·ani. An·tangko so·otna sienggipa gita dakgipa kamrang nang·ni janggi tanganio dongama dongja? An·tangko so·ote sienggipa gita. Aro ka·sine so·ote sianikan, da·ororode mitam skigiparang, mitam kitap segiparang agana, churim chupekaniba, drugs jakkalaniba, pekgipa ringanirangko jakkalani, namgija habit, namgija janggi tanganiara slow suicide ong·ana. Suicide-ni kaman ong·de uide na·ade an·tangko so·ote, ia angni ringenggipade angni be·enna namja, ka·singgita angko nosto ka·gen, siaona sokgen ine uiemangba, nang·ko ringan ringeode, cha·an cha·eode, uibako dakengaode, ka·sine, ka·sine an·tangko so·otgipa gitan ong·aia. Indakgipa kamrang nang·ni janggi tanganio dongama dongja? Ian gittamgipa. Jedake churim chupekani, drugs-rangko jakkalani, an·chingni cellphone, mobile-rangko dugae jakkaleming, poraiaba nosto ong·angjok, janggi tangba nosto ong·angjok, gisikba nosto ong·angjok dakani, nokdangna simsakgijanirang, indakarang nang·ni janggi tanganio dongama dongja? Na·ade ia dakgipa kamrangko ka·enga ong·ode, ka·sine, ka·sine aba an·tangko so·otgipa gitan ong·angiane ine uiamoija? Brigipa sing·ani. Ia dakgipa kamrang dongode, na·ade uarangni a·sel nang·ni nokdang, nang·ni jikgipa, nang·ni segipa, nang·ni dedrang, nang·ni noksu songsuna na·ara dukko ra·baenga ine uiamoija? Aro dal·batrange Isolna dukko ra·baenga ine na·a uiamoija? Aro bon·kame bongagipa sing·ani. Iarangoni ba je dakgipa obostaoniba, da·alo na·a an·tangko indakgipa obostao sokenge Philippi jail-ko nitimpata an·tangko so·ote tonal saloke so·ote sina sikatgipa obostaonikoba na·a dingtangnade man·gen ine uiamoija? Dingtangna man·gen. Aro ua dingtanganiara Jisuo bebe ra·achi ong·gen. Ua dingtanganiara na·a an·tangni kamko namja ine uiode onatna nanggen. Gisik pil·bo ine aganode knachakna nanggen, gisik pil·nan nanggen. Gaorako galna nanggen, an·tangko onate ong·a da·ning, Isolni kattani aganara ong·a da·ning, Reverend-ni aganara ong·a da·ning, pamongni aganara ong·a da·ning, Father-ni aganara ong·a da·ning, angni a·ini aganara ong·a da·ning, babani aganara ong·a da·ning, na·a onatna man·na nanggen. Aro onatenbani, na·a Gitel Jisuna re·baode, gisik pil·enbani, na·a an·tangko Isolna on·ode, na·a dingtanggen. Da·alo nang·ni janggi tangani je dakgipa ong·china. Sina siaona sokangenggipa gita ong·china. Indiba, ia sina sigipa obostaoni dingtang janggi tangona Isol nang·ko ra·dona man·gen. Na·a iako bebe ra·angode, indide, nang·ni janggi tanganiba dingtanggen. Anga uia da·alo ino Jisuko Isolko ma·sigiparang bang·en donga. An·chingni skie ra·anide, basakoba an·ching neng·nikgipa somoirangko sokbae, ia Philippini jailer gita tonal saloke an·tangko so·ote sina gitik dakgipa obostarangko chagrongode, ia ka·donganiko an·chingna on·china. Da·otangni chanchini. Da·otang ino donggiparangni saniba janggi tangani namen Isolgri ong·enga ong·ode, ia kattarang bebe ra·na re·bana dakchakchina. Aro jeona kingking ia angni skiataniko knange gam·angenga, saobarang ramarango, nokrango donge na·a Isolko u·ikugijagipa, pagipa, ma·gipa, pante me·tra ong·ode, nang·ni janggi tanganio na·a ia kattarangko knaeming ong·bebea da·ning ine uiode, ia nang·ko gisik pil·aniona dilbagipa ong·china. Isol sakantinan patichina. Anga dingtangmancha na·simangko mitela, ia kattarang an·chingna da·alattamo ra·beaniko on·china, angni sikani aro biani ong·a. Amen.